Saya pengen tahu siapa di depan. Saya bang, tamu dari keluarga besar Bapak almarhum Sarman Ibu Rohma dari Kampung Kober baru sampai. Oh, mundur, bukit mundur sedikit. Ayo gelondongan, kayu cendana. Ya. Pagar kawat pintunya besi. Terus? Eh saudara, entah mau kemana? Lu lewat Kudu permisi. Permisi bang, kalau datang ke kampung orang permisi. Ini nyetruknya kurang nembak ini ya. Ya, kurang gede. Udah nerima apa adanya aja. Bang, abang nanya tadi saya lewat kudu permisi. Ya, Bang ke pasar beli sekoteng di pasar Jumat naik mobil dari Kampung Rawajati. Iya. Saya datang rombongan dengan segala hormat, tolong diterima dengan Awas, jangan ngasih duit. Gue yang berantem lu beresin dulu. Kalau duit dia, mati dia dijepit sama dia. Nih lu ngambil terigu di mana ini? Udah 3 hari nih. Ibu-ibu yang hamil di jauh dari sini. Takut anak Perjanjian, gue udah telanjangin. Biar menang lo, sama kawan Yadi lo. No, Bang Yadi, Awas. kemarin no, tenang aja lah. Hui, Awas. hui, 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 hui. Mati lu. Aku capek ya. Aduh, aduh, aduh. Apa yang kau rasakan Raja Langit? Kata gua juga jangan macam-macam untuk gua lo. Ayo, apa perlu gue telanjangin semua? Lo? Jangan. No, panggil Pak Heri no. Duduk, duduk, duduk. Duduk, duduk. Duduk. Ya, udah, udah, udah. Golok mati ya. Udah, nih, udah bersih. Ah, gua nggak ngerti. Bang, jangan begituin, Bang. Kawan. Secara pembalasannya. Gua potong bayaran dulu. Beramat. Ini baru ngumpul ya, Pak? Duduk. Duduk. Ini juga sih duduk. Bau beneran sial. Bau beneran. Gua makan jengkol banyak soalnya. Ayo. Gua balas dendam, gua balas dendam. Gua balas dendam ya. Lu nggak terima temen lu gua giniin. Jampein, jampein ke Nyampein maluan. dulu nih orang gila. Jampein, jangan disembur. Lu makan jengkol dulu. Baru di sini nonton Leno siang. Awas. Awas, masuk. Baca yang benar. Jampein, benar. No, keluarga besar Bang Kober pada kumpul. Bismillah, kawan jatuh. Bis Metro Mini. Pulau Gadung. Ya. Ya, ya. Kada bongkar, kada bongkaras. Mana itu mah? Rasain tadi. Apa bang? Lah, Abang nggak kasihan sama temen abang? Kasihan. Abang masih bertahan ini Neng Wiwit nggak dikasih buat Bang Ropi. Bang, Neng Wiwit ambil. Saya belum jatuh, Oh, Bang. jadi saya kudu jatuhin abang. Mendingan abang urungi niat abang, Bang Ropi jangan ambil Neng Wiwit lawaki. Bang, burung kenari makan kesemek ambil antang buat bibir. Iya. Ini hari bang, biar kata badan sebut waromak bang, pantang kalau urusan ini tanggal saya tinggal kabur. Oh, berarti abang pandang. Bagaimana saya, Bang? Mana nih, lihat gua ngadu. Satu lagi dulu belum beres, ini bang bener lu. Berarti. Doa, doa, doa. Doa. Bang, gak bakal bang saya tinggal bang. Malu saya bang, tanggung jawab saya. Oh, berarti abang malu. Neng Wiwit kalau saya jatuh ambil. Bos. Diam! Ini jangan mereka aja. Tadi lu ngomong udah gua bilang loh. Kalau kaki gua naik, gua jatuh. Artinya punggung gua kaki. Begini gua bayar lu lah. Aci lagi, nih, aci lagi. Aci lagi. Kan gua bilang kalau kaki gua begini lu jatuh. Skenario ini Ya, begitu. ya, Oh, lagi. begitu. Gua tahu beneran lu. Ya. Ayo nak. Gua jadi, gua asal bayar gua gede. Udah ya. Ya, Ayo. lu jatuh ya. Ya. Beneran gua mau begitu lu jatuh. Oh, ya. Awas gua gede lu. Boleh toh. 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 Boleh jatuh lu ya. Bye licin. Buat, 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 buat. Toh, lu toh. Oh, lu begitu ya. Oh. Itu mau orang capein mah. Itu jatuhnya lu kayak kentut. Ini takut. Udah lah. Udah. Ini ngadu beneran. Bener lah. Dibayar pakai beneran berarti. Iya. Hei, hei, hei. Kalau mau bener mah, rumah sakit bun bun jauh. Eh, Benyong Kamal, diam. Bos. Gua senang. Kalau kata saya kalau kan gitu. Hah? Neng Wiwit Jadi saya jangan kudu ngajakin abang. jatuhin saya dulu kalau bisa. Kasihin sama orang kampung abang. Silakan kalau abang ya. Buat, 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 toh, toh. Ini gini dah. Nih lu gua kasih modal ya. Gua bang numpang bang. Lu nontonnya di sepeda. Kalau gitu. Ya, ya. Nih. Ntar kalau gua main bacokan lu gua bacok beneran. Oke ya. Oke. Ntar Ikan saudara, tahu yang monyet. Ya, lu diem aja udah. Kalau kalau gitu kudu main golok. Kalau nggak main golok, diomelin Bang Ropi. Bayar. Diam, sial. Diam, Nyet. Lu udah gua kasih sepeda masih ngomong aja lu. Tadi. Udah ngomong aja deh. Jadi orang ngeliatin lu, lu mau ngeliatin gua, sial. Ya, ya. Oh, alhamdulillah. Wa syukurillah. Kalau bisa sering-sering lah. Udah lu ambil itu bayaran ntar jangan. Ayo. Ini mantan kita udah habis nih. Dia mah dasaran dilahirinnya terujun dia tuh. Enter ngeliat duit. Menang nih. Kalau lu dibayar pakai beneran lu ngapain begini? Mana lu ngeliatin gua mulu? Ya. Temen lu gua suruh Ya. Eh, deh. Pantang gua mah. No, liatin sama orang tua kami terkober, no. Ayo. Kelas, lihat orang. Liatin. Udah gini. Lu taruh nggak lu? Taruh kata gua. Udah ya. Gua bacok beneran ya. Silakan kalau bisa, Bang. Ini apa orang gila nih. Lu ngadu nggak dijadiin Lu ngeliat setan. Aduh. Dia aja sih. Diam, diam Raja. Ayo. Ya, Awas. ini dikit-dikit. Dah. Diam. Awas, jangan laguan nih. Ini nyariin sedesa Wates kayak gini nggak dapet. Bayar mahal lagi nih, Mas sial. Udah belum? Jadi, Lihat nih. gua nggak bakal mundur. Buat, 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 buat. So, buat, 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 buat. Mau apa lo? Hah? Mau apa lo? Mau apa? Ini bagaimana selanjutnya? Dulu, ah, Lu ngapain? Dulu aus. Apa yang kau rasakan? Boleh. Tolong di tangan gua, mau apa lo? Golok ambil sama ini. Nih, cari cari nih. Jangan yang begitu lo. Woi, woi, belum jauh lo. Wah, sakit belum jauh lo. Wah ini Sakit begitu mah dia. kan ngadu kebanyakan ngeliat ke sono sih. Woi. Ngapain di sini menonton lo? Hati gua di lari udah. Lu kalau nonton pemijat ngapain nonton penonton sini? Tapi di situ udah. Halo, halo ya, gua merebut nih golok nih. Aduh, udah ini. Kemari. Kenapa kali? Udah jadi, kalau dia mati saudara gua dia doang satu. Kurang-kurang panjang. Malu no, dilihatin sama orang kampung Kober. Lihat nih. Golok. Ini gua ngeliatin lu, emang gua marah. Kenapa? Ya udah. Apa? Ini karena Ya aja sih sini. Nyolot mukanya. Beranak. si Jackson. Udah dah. Jadi, Dek, kamu dari tadi kan lo dia no. Apa lagi ini? Diam, diam. Ya, Iya sini mah. Buat, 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 buat. Loh. Buat, buat, buat. Oh, bos. Hei. Apa ya? Nah kalau gua katain pulas. Udah. Udah lebih baik. Ya. Benar. Gua kagak dibayar bang kalau dulu. Iya. Buat, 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 buat. Buat, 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 buat. Aduh. Deng, kandangin Deng. Aduh, aduh parah ini. Buka, bukain temen lo. Bukain nggak lo? Lu takut lu bukain. Op, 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 op. Aku menyerah. Gimana? Begini bang, Apa? rawat Neng Wiwit nih bang ya. Eh, yang rawat bukan gua, suaminya, lu tahu. Yang namanya Bang Ropi. Robi. Bapak dah, pengen tahu Ropi.